Pobegnimo. Slobodne duše pobegnu k tračku svetla, tamo gde za druge mračno je, njima je tek razdanjuje se pred očima. Pobegnimo kao leptiri, dva sićušna vlasnika plavičastih krila, što će stidljivo taći se prvo nosevima i živeti makar jedan dan. Jednom mora da bukne u plamenuta livada kojem dva leptira letaju, dok im iz grudi plamte nesputani zmajevi, što bi se od iskre prve do pepela voleli. Uzmi me kao što hleb topao u ruke uzimaš, kao što bi nežno u zemlju posadio izdanak. Pronađi u meni sopstveni postanak, jezgro života i jezgro smrti. Obgrli tu noć i taj dan, obgrli ženu što te kroz prostor i vreme vrti i ljubiti ožiljke na stomaku, kao da je ljubavnom pismu tu na tragu. Obgrli onu što je iz tvoje kose izvukla grumen, đavli da ga nose u tmuš, jer si njen, samo njen manuš. Ne broje se nežnosti. Ovo je 11. nežnost iznimno, tek da traju sa svrhom, baš onoliko koliko je potrebno. Al dok te gledam kako spavaš ranim jutrom, sve se nežnosti skupe ko vrapci na gomili, pa se u meni nemirno uz vrpolje, htele bi da te njima okadim, u tom činu gledanja tebe, ne diranja anđela dok mirno sni, roji se tiho pojenje horova angelskih. Zemlja postaje nebo, nebo postaje ti. Onda se lagano okrećeš, protežeš se u polusnu, sanjivim očima k zorenju škiljiš, a ovaj orkan u grudima što ne umem da smirim, podigne mi vazduh iz pluća, nad glavom mi ko oblak stane, čini mi se zadnji dašak svirim. Poletela bi nedrag tebi, ruke bi da te obujme cela, sve mi se čini unutrinu tvoju ko vreža bi se splela. Nežnost je to, bolna nežnost od praiskona. A žena zna da kad se mater u njoj probudi, pa grli dete u čoveku, a muškarca najlepšeg na svetu silinom porođajnog bola ljubi. To je to. Pred tom snagom kosmičke usudi i žudi, ona gubi. Tako te ljubim. Kako zamamna je slatka žudnja, kako strmoglav je srca let kad k tebi krene. Bolna mi patnja stane kroz vene topotom silnim juriti. Niz grudi ti lovim kaplje slasnog znoja od usana do očajnog uzdaha što noć samotno prelama. Žeđam, a žeđ za tobom je neutoljiva. Šaketi stiskam na nedrima, dišem dok dah mi se otima. Ždrebac se umorno u šumi sakrila da ne gleda kako pišti para iz nozdrva onog što ruke ima, a ne pipa. Onog što ima, a nema. Slomimo to srce od kamena, njime izgradismo zidine između duše i tela. Moje telo uz tvoje tek, vulkan eruptivnih orgazama. Moja si kosmogonija u nastanku svega, što išta čini svetim ili prokletim. Moj si kosmos beskrajnog traganja. Kako luda je želja da te zagrlim, kako besni su zubi, što bi te košteni izgrizli. Pod dlanima kosa mi se tvoje ovale pohote vrtloži,
Svet je samo jedna stranica knjige, sve knjige mog sveta si ti. Nemam ni truna griže savesti, što bih te zase ukrala od svih. Tako se kradu nebeski pašnjaci, tako se kupa na izvoru jednosti. Prvi si i poslednji, u meni jedan jedini. Ne zanimaju me zakoni svetovni, moj Bog je ljubav, moja ljubav si ti.